Wah, mamodal ngalih cewek, sejuta cecil ayuan gombal kan bangkin aluh. Yan wah bani ngutang susuk ditu. Bin mali semot, bin ditu. Bin kopi, bin sing nyén gula, bin tusali, bin kutang usuk ditu. Bin telun, bin bungkung beliang naga, bin kalung, bin bunga, bin sumpel, bin baju, bin jaler, bin jano apa aja. Wong. Batas lah bin cari, eh. Lama-lama berpikir daga. Apa pikirnya? Di pedamnya menghayal, yo. Yén beli heblong aja juangon kurenan, mara aman idup né. Apa raga baken ya, Dok? Ya irit. Ngamah kopi kan sing magula apa ya? Yén raga juangaken ya kan aman. Oh, masandal sing demen. Berarti raga sing beliang beli sandal apa? Ngelapis raga kan urung, eh. Yén ci nyak né muat buaya né. 500 rupiah habis daging, eh. Mencacak intu ada kan itu. Ci nyak né, wah, nyak ben wah polos. Jani ajak ramo kemo ngidih yo. Juang, juang, juang. Sing mawa daga, mati daga. Oh, berarti kan kalung nutug, bungkung nutug, sumpel nutug, gelang nutug lah kesugihan wabin malipatan mulih. Mawa bin tagih bus-bus ada. Bajang né bakar kesugihan malipatan. Tu artiné wago loh malu pait duri. Mun saya ji pait malu, durina pait makilit. Yeng kene. Itu ngalih nak lugu di dengan ngadap cari kan di.